Wari makha chathajadrinegi mangoinana karigumba kharadang thamjari madudi leihaugi leinam hairiba wari asibu nuksibiduna amadi channel asida thagachariba atopa wari singsibu su suksoi soidana tabiduna nauna khongda jarakliba writer singbu pukning thogatbiba oina support tawiyu. Ahanba maktada listener singbu amukka hana taram lokjari. Ngasisu mayamgidamakta wari macha amakhak puduna lakjari. Wari asigi mamingna Nupa Mawa Lwde. Wari asi hingliba natraga sikraba kana amataga mari leinasade. Pumnamak aibigi wakhalna sagatuna ijabani. Wari asi pathokcharakpa matamda soikhilankhiba yawrabasu pumnamak nangakpiyu. Thoibi aduki matik mapana luna taujaba machanupini. Mabung aninasu mabu numit tha yengbagumna yengjaribani. Thoibi na piklingaida mamadi adumak nganna kainakre. Thoibi gi mabung ahandu praprap changsilaktuna. Sanayay, nangbu angang school jatkrido amta lobiru chatlomi. As ngamara. Tamo chow dum chatpa kaidogeba. Ay chatlo haradi lupa chonga piro. Adu haradi ay chatke. Sanathoidu manang nupada munna yengduna wangange tawbaga machanupidu fatchanglai. Mabung ani lairambadu ubada isaw langlap tawna. Tacho, tamo yay. Ibung ani layena kahidu chawthoktorigeba. Nate noibu nongan badigi namita ba phawba mirem dawna dum lairidubu kahiginoba. Machanupi wadu tabada mabung anidu tumin lay. Tanja aduda mapasu tholaktuna machanupi da yenglaga. Haima, icha thoibiya nang laabra. Icha waramani ne tawrise. Kaidawre? Nabung ani sina tumin lairi sina. Thoibidu mabung anida pairapna yengduna. Wade babung, ibung anina machanay buwada na banena kahadaga lawbalay. Aidi yam nungaina tongai. Thoibidu sauduna magi kada changki. Machanupina sauraga changkiba aduda mapabungdu machanupani da onsinduna. Pharaini ne hujikte nachanupi sina sauraga changkribase noi pelaba natro. Sanathoidu mapada yengduna. Pabung akhoi themurageba pabung sauronoba sanayaiga aiga loktanaringaida thengkhibaneba. Sanayaisu mayambagi mateng pangsilaktuna. Pabung sauronoba nahan gaidi sumai tawba natedana. Aikhoishu nangnanaba hotnaribani. Ado ngasi khaktang thengibasibu. Sanatombadu machani gi wadu tabada mapadu mapira chelai. Aduga macha singdo onsinduna. Ichasa namaga iganane noibu chawnaba yolakpada kayamuk yamna warai habado noi khangbra. Nachanupi sigi haktaktagini ne he. Ngasi noina setningbada set chaningbada cha lairibase. Nachanupi sigi mapandagi niko. Sanathoina. Babung kaidawbagi pukning sontharino. Nacha akhoi chawrasidi. Babung amadi chanbu sanaya ibanina nungaina thamladabani. Sanayaina. Babung hujimag tamochawga igana ichan themuge. Babung pukning sonthabigano. Babung nadumna tawbada nacha akhoi yengba ngamdiye.
Asi haramduna machanupa anidu machal nupigi kada changkhre. Changkhriba machabu yengduna Icha pokchabagi mahi yaledana. Nakhoi ahumna nungsi chanana laibadunin he ipana yenginglibase. Nupa anidu machal nupigi manakta changlaktuna satpham thai. Thoibishu adumak paiduna leirami. Mabung ahanna Ichan sauranoba ngasi khak thengbajibu hayengaidine sumaina tawroiba se sauranoba Noisida kaidoba lainoba chalo aigi ibunga amta leijade Ihe sauranomi nangbo Ichan na penanaba nabungani se kaido haibanoba Thoibidu nokthoraktuna mabung anida yenglaga Hoine nabanima nupi sagadabane phanek su setkadaba aduga aina hoje kebidoiba adu already ai sawa pharani Machanupi gi wadu tabada anidu ngahak michanai Sanayaina Ha kedoiba phanek su setoiba Aduga nupi so muk sadoiba Sanayai asi harigaise hekta hodraba loredana adum ibani Herei jan nabungoi khoisu pakhangni ne he nangna harigai dudi nupi gi oiba ngaktani ne nupi gi nataba ama oina hayoba se Thoibidu sausinaduna Ngamara aina harigaisa hekta hodraba aide dum sauni Aduga chaksu charoi yade adumaina haiganuko ichandi maramokpani chakti chagadabaniko sanayai angangsina hairise taurasiba imungda tawbabu kaidauge mapanda sunatabasibo hoise ichanga pabunga da ikaibasibu tawthoga loire kaino Thoibisu harauna phamungdudagi kumtharaklaga magi kagi thongdu lonsinki ngahak leraba matungda mabung anibu puthorakle lamyai kada leiramba mapa amadi makhoi imungi thabak tawnaba leiramba mi gaidusu sanayai amadi sanathoida munna yenglaga kanna nokthorai mapa bungna macha ani da yengduna haima ihe Karino tawrai sibo ahidi nokningbana sireda sanayai sanathoi nabani di pura nupi oldaga thole ede tawrise Sanayai du nupi gi mawng mataw lawraga mapada asumak harai Moi pabung karino haibiri sibo Thoibidu mabung yai magi matawdu ubada makhol thokna noi nokna Ahidi sireda tamoyai yamalemi nanga nupi sari tho hoima siremi aibo Ihabane madi dum adoi chan aidi hainadabana loirimi phanek setpase aduna hongto urageba Machal nupidu waga ngangba thokta khai adumak noktuna lei mapabungna yengune he tawrise phanek angangba siga Purit angauba siga onthongna bu pakchakreda ko sanathoi Thoibisu mabung yai madi yengduna Pabung tamoyai su yengo haiba sky blue gi fruit siga phane yellow siga yam pakchadra hoine pakchabada loire ne echa ani side ahidi sireda nokpada yare yam pa abanina ne hongto urage haiba ichan hainadabana loire haiba hongto urage mi tanja sida thoibigi mamanabi kharasu thoibibu kauduna changsilai Mabung anidu phanek thangatuna kanna chensinki mamanabi kharasu uraduna liklaina haima kana no chensinkhri duba Thoibi liklai gi wadu tabada amukka hena nokthoraktuna Asi khangrabo liklai khangdebu kanano Thoibidu pangnokta no Linthoina Thoibida yenglaga Kaino nangna pangnokta no iduba haira omi Thoibi
ꯍꯣꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯌꯥꯏꯒ ꯇꯥꯃꯣ ꯆꯧꯒꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯥ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯌꯥꯏꯒ ꯇꯥꯃꯣ ꯆꯧꯒꯅꯦꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯣꯛꯄꯗ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯪꯕꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯄꯪꯅꯣꯛꯇ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣꯛꯅꯔꯣ ꯇꯣꯛꯅꯔꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯎ ꯅꯣꯡꯃꯁꯤꯃ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯊꯧꯔꯛꯏ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯍꯧꯕ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯅꯤꯅ ꯊꯤꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯔꯅ ꯂꯛꯅꯔꯛꯏ ꯑꯣꯏ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯈꯪꯅꯁꯤꯗꯅ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯣꯏ ꯅꯃꯥꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯪꯅꯧꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯁꯤꯠ ꯍꯥꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯣ ꯂꯨꯋꯥꯡꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯠ ꯍꯥꯡꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯚꯥꯏ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯍꯣ ꯑꯇꯣꯝꯕꯁꯨꯅꯦ ꯊꯝꯖꯈ꯭ꯔꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯗꯕ ꯍꯦꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯖꯧ ꯍꯥꯏꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯚꯥꯏ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯦꯝꯃꯤꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯝ ꯈꯔ ꯇꯝꯖꯧ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯏꯁ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯣꯏꯅꯤꯗꯤ ꯅꯣꯏꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯕꯥꯅꯤꯅ ꯅꯆꯤꯟ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯀꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜꯗꯨ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯗꯤꯡꯀꯨꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯏꯁ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕ ꯃꯁꯛꯅꯣꯅꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯥ ꯎꯔꯒ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯄꯣꯛꯂꯤꯁꯤꯕꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯃꯟꯗꯅ ꯂꯩꯈꯥꯎꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯗꯤꯡꯀꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡꯗꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯩ ꯊꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯔꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯔꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯗꯤꯡꯀꯨ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯔꯇꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯅ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯇꯝꯃꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯑꯁ ꯃꯁꯛꯈꯩꯁꯤꯒ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯨꯋꯥꯡꯅ ꯗꯤꯡꯀꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯛꯄꯤ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯁꯤꯗ ꯇꯝ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯤ ꯚꯥꯏ ꯗꯤꯡꯀꯨꯅ ꯑꯁ ꯇꯝꯃꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯅꯧꯕꯒ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯤꯈꯩꯁꯦ ꯏꯕꯥꯅꯤꯗ ꯂꯣꯏ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯁ ꯇꯟꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯂꯨꯋꯥꯡꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯦꯅꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯅꯦ ꯌꯦꯡꯉꯤꯁꯦ ꯃꯤ ꯃꯆꯥꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯒ ꯐꯖꯕꯅꯤꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯈꯩꯁꯦ ꯃꯃꯤꯠꯀ ꯀꯨꯞꯇ꯭ꯔꯦꯍꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯛꯇꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯑꯅꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯕꯣꯔꯤꯁꯇꯨ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯏ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯂꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯈꯤ ꯕꯣꯔꯤꯁꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯣꯀꯦꯠꯇꯒꯤ ꯆꯣꯀ꯭ꯂꯦꯠ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤꯅꯦꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯨ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯕꯣꯔꯤꯁꯇ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯆꯣꯀ꯭ꯂꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯏ ꯕꯣꯔꯤꯁꯇꯨ ꯋꯥꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯣꯀ꯭ꯂꯦꯠ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯗꯤꯡꯀꯨꯗꯨ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯅꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯏꯅꯔꯤ ꯖꯥꯠꯂꯅꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯑꯁ ꯀꯣꯏꯅꯔꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯊꯣꯛ ꯐꯈ꯭ꯔꯅꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯁꯨꯇꯤꯁꯨ ꯊꯥꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯨ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯒ ꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯟꯅꯩ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦꯅꯦ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯀꯣꯏꯅꯔꯁꯦ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯔꯤꯕ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯗ ꯅꯁꯛ ꯁꯛꯇꯥꯗꯨꯒ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨꯒ ꯅꯃꯥꯏꯗꯣ ꯃꯤꯡꯁꯦꯟꯗꯒ ꯑꯝꯇ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯍꯦꯔ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯛ ꯐꯖꯩꯅ ꯌꯥꯝ ꯀꯥꯛꯂꯛꯀꯅꯨꯗ ꯐꯖꯔꯤꯕ ꯁꯛꯇꯣ ꯈꯨꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯕꯗ ꯂꯣꯏꯒꯦ ꯇꯅꯤ
Thoibidu hairakliba wa aduda sauningba phaurai. Nupa adugi manakta changsinduna. Chalo hayada khudi thiba kaina nang loisilone. Nasaktuga chalo ada Nupa Mawa Lwde khangaba. Hera thoibi nang nupini. Khara khangna chatba phai. Nupa Mawa Lwde so nupa gi so ngamba tanjayam leiko. Thoibi nupa adugi manakta changsile. Nupa adugi collar du tap pairaga. Nang nupa oe na aina kibigado manbra. Oe nang di amuka saibige na wa Lwde khangaba. Aina nupa amta mawa amta Lwde khangaba. Nupa adu laktana ilam laga chatpa hawi. Nupa adu so sauman khibana manakta laiba nunga mapaiduna thoibida langai. Dingku so phachang selaktuna nupa adu na lang amuka. Dingku so phachang selaktuna nunga do makhona tap oi. Thoibi so uraduna dingku da mona yengduna lay. Dingku do lamngan bagi manakta changsinduna. Nupi macha sidabu nang nanung thomi dubu kaigino. Nupa ama already nupa thokna tawba kaidawge. Oi sida nanga thawkai lege ha. Ngasi da karakpa nangna school sida aphau saba yabro. Dingku do nokfet tawna. Ibungo lawai macha gi kokto sida sizinarakkana. Lamngan ba changsilaktuna dingku da illaga. Oi nang yamu sitabagi wani ne. Nang kay origi ha. Nang na thabigi kay origi ba. Dingku du khumbam khangda tumin lay. Thoibi du changsilaktuna lamngan babu kan hekta inki aduga. Maro mase aigi nupa nang kay doga habano. Channel asibu nungsibiduna like, share, subscribe, comment sungsoi soidana tawbiramo.